así pues por el caserío. Están la gente parada en sus vehículos. Hay baños también públicos. Está todo cubierto. Pueden ver ahí con la nieve, hay que caminar con cuidado porque también hay ramas de árboles tiradas. Vamos a seguir caminando. Cuesta respirar un poco por la altura. Pero vale la pena venir a dar un colacito por aquí. Este es el Parque de la Secuoya. Yosemite. Mañana vamos a seguir explorando, ya que aquí va a atardecer, oscurecer luego. Entonces mañana vamos a ir a visitar unas cataratas. Estamos a una altura de 6,000 metros y está cayendo nieve, o ya cayó. Miren, suavecita.
Se mira todo blanco. Vamos a seguir bajando. Siempre hay que caminar con cuidado por si uno se resbala. Todos los árboles están como quemados, tal vez hubo un incendio porque se quemaron y están también como que los cortaron o algo. Se congeló. La nube lo congeló. Toda cubierta el bosque. Hay que caminar despacio porque se resbala. Ufi. Chufi. Chufi. ¿Ah? Mira a esa señora, mira lo que está haciendo. Bueno, aquí estamos bajando en la nieve. Hay que tener cuidado porque resbala. Resbala el hielo. Miren cómo está aquí. Miren, miren cómo está aquí de blanco.
Hay solito, pero está frío y la nieve no se derrite, aunque hay sol. Aquí están las montañas con nievecita, suavecita, suavecita. No hay frío, el solito está cálida porque no hay frío. Además se mira aquí todo lo blanco de la nieve. Estamos explorando parte del parque. Estamos a una altura como de 6.000 metros sobre el nivel del mar. Esta está bien suavecita, está más blanca. Esta está más blanca, más suave, fría, pero más suavecita. La otra parecía hielo. Aquí está toda el bosque lleno de nieve. Parque Yosemite. Ahí está la nieve. Miren la nieve. You might want to zip up your jacket. Parque Yosemite de Sequoias y ahí tenemos nieve. O más bien hielo. Aquí estamos, Parque Yosemite
de las secuoyas hay nieve. Welcome. Si aquí ahora no nos va a llevar la guagua. ¿Quién sabe? ¿No dice en el mapa? Pues es que no dice exactamente qué es la cosa. No dice que vayamos a la Guanona. Hay una desviación en Bridewell Creek para ir al túnel vivo. Vamos ahorita en el Parque de la Secoya. Goofy.